Dieu Tombe Mbwaso ye maladi ye pendutu. Communauté urbaine yena nya ponge réception ya travaux ya songo bapo ete wa nanu baben moto ye na nya adiele baba benu na Kamno Michel nye motographie ye na sangwasu janiala sam abula neno mo mpe nde anongi no ka moto nye mbonga songo to be mbongo opepele songo to be mbongo ojombwa ebulu esi atombe songo. Dinjani adisi benna mwena moto ingete o matumba to moto bekombo to bo jani ya disi benna mwena moto ingete. Tina di bena mwani di nya sam anongo mwena moto uko ate mwena moto bon moto onge to bia muna sawa. Mbwa jani ya indi di tamela mbwa bima ba tiki na mbwa bese bini mbwa. Mbwasu ena na bende na bato bena bemba bato e na toponi kanema nyoko. Poete ogafi yono bomane muna duala atem ka moto ye na nya adiele bekwadi babanda bagafi. Nde bato bena bamana ne sawa kuta na kuba na ngindi anongo munabu mo munakuwa tena muna mdungo tografi niki bwanji. So ese dibite nati na njika dikala ban bato bakaka nopso ye ndedi jita jita na muna disupende abe tobo tobo ombasa. Jani ala sula sam bana premier notable ba pongonde ba mi bende jesena la na bele na bemba bato. Di mapapa jene no moto o eyanga su o wana ende di mbambe mambambe basube wana ba kwa sambiso wapate kwa sene songo ya mbambe waposongo wana ndobo mate ni apata moto ajaiwa wakwala nde na nje.